Wenayo nakhwakaniye mu programu yefe Habiriti, era yimbuka khukhupa Habiriti khumanye shitufu ishabawo. Mu studio nabelenga nigatwakho numuboni uwabona, era ni kamazima sokhe khumwengabi abe nga khubolele shesi abona. Pape nakhusaba ukhubolekho kamasina, ukhubolele shine shene shesi wabona, niyo shesi khuli khukana khumanya. Urio wanyala kamasina kase bananga bali shibeke umukhali we kamakhola. Ari lunakhu lwa sabiti sawa tsabandu era ni shisa tse kumutikhini. Shababe arere embitsi yewe ukhwilukha, mwene warambisa embitsi ngomuna ngomuchelema arisa nabendi ukhala kamakhola mumatore kawe komoli. Shababe witsa nimbitsi yewe ngelikhule wi wi nenga yabimbile ngelikhula kerikhukana ukhwilukha. Wachirera khusetsa iyawe komoli abe wachibwele khushilisi. Ngese ndi ukhala kamakhola basi wamala wakangulula embitsi yawe komoli setsa yilukhisa iyewe. Ari shibeke nga ile mbitsi wawe komoli ukhwilukha waba oli wayena ate aba khukhola shina. Naba wawe komoli mumatore ngendi ukhala kamakhola. Nga wabona wakholawo shi? Mboniyo byendi khukhubolela ikhali ilikho owulilisa ukhashaka ta ukhupaparashi. Basi shababe nga atabula busari wabula embitsi khushilisi. Yatandikha khwilukhisa iyewe, yilukhisa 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 yilukhisa. Ingasi yilukha isetsa yachilukhisa, ingasi yilukha isetsa yachilukhisa. Yesu uli khukanikha kamazima. Nabawo ngomuboni era nabona era buli shesi ndi khukanikha mbawo shesi ndi khubiya ta. Tsa mumoni. Ndi khukanikha kamazima mukhaloma muri nawayilisile ta. Basi ari shababe ngabona embitsi yewe lukhwilukha iyisetse lukhwilukhisa embitsi yewe ngana shababe alimo chimize chekhulakhukana bakhasi ta. Basi mbona inama khumbitsi. Basi arise nga nawulile embitsi ili khuloma eri kwi kwi nara kumubano kwesi abe ndi khukhalila amakhola musekhele. Nasota nasota nitsa namutwilakho nga ali khukhola shina? Nga ali khuchirambisa. Ta nga ali khuwabula kumukosi khumbitsi yawokomola abwe khuyewe. Nabo otabulila busa khusonga. Mbarisa omuboni nabona era ndi khukhubolela byesi nabona. Ari shichile semulome ndi walukhwiba kumukosi khumbitsi yawokomoli. Wangu paluyi ngana nase naba nikwaranga nga kuli mubutusi. Natsola kwaranga mubutusi khulwe busungu bukali nase nakhola shina? Wamutanya. Nachenda namururawo. Tabulila busa khusonga khula shina olukhundekareka. Bino byendi khukhubolela ndi khukhubolela ngomuboni. Nabona era niyo byendi khukhubolela. Aringa nembitsi yawokomoli aye bakhuchiwa kamasifa ta itsale khuchilya ili khukhola eri wii wii. Basi aringa nashababe ali khumanya ari imbitsi inyuma ili khumwitsa ta ari barashukha ari imbitsi yawokomoli yakhola shina? Yamuluma kumukotyo. Yikatyamba lundi khungasi yachilukhisa. We byebujulisi biruramo tsokhali kamakhola. Ish. Top of his head.